Maopu maia i maotaga, mapu ane i falega, paia o Samoa, i ou valaauina sa fitaituga i ai lenei aso. Ae aumaia se i tatou tapuai i le Atua. E fai foi le tagata e pei o se lafataga i le matagi ma se mea e malu ai i le afa. E pei o le vaitafe i le nuu laumati, e pei o le paolo foi o le paputele i le nuu ua leai se vai. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili, manava maia a o faatalitali atu lau fanau i le tapuaiga faaiu o lenei aso, aua ua mapu ane lou atunuu i falega ma maotaga sa feagai i feau ma tiute valaauina o lenei aso. Ua matou toe afe atu Tama e i lau afio i le agaga o le viiga ma le faafetai e faamanu lou Suafa, ona o lou alofa ma lou agalelei e ala i le tapuaiga ua faia nei. Ae afio mai i lou Agaga Paia, auliitia le tapuaiga a lau fanau, se o matou faia le tapuaiga i le agaga faamaoni, e iu atu lava mea uma i le viiga o lou Suafa, e ala ia Iesu Keriso la matou tatalo. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi Faitau mo i tatou i lenei afiafi, maua mai le Tusi a le Perofeta o Isaia lona mataupu 32. Isaia lona mataupu 32, faitau mai le fuaiupu 1 faagata i le fuaiupu e 8. Ona toe sii lea o le faitau i le fuaiupu 16, faagata i le fuaiupu e 20. O le a ou faitauina o nai fuaiupu. Faafofoga nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. Faauta e pule le tupu ma le amiotonu, e pule foi alii ma le tonu. E fai foi le tagata e pei o se lafataga i le matagi ma se mea e malu ai i le afa. E pei o vaitafe i le nuu laumati, e pei o le paolo foi o le paputele i le nuu ua le o i ai se vai. E le faapouliuligia mata o e vaai, e uai mai foi taliga o e faalogo mai. Loto foi o e oso popole e mafaufau e iloa ai. O laulaufaiva foi o e nanu e vave ona matala a latou upu. E le toe tauleagaina le ua agaleaga, le toe taua foi le ua mataoge o le matamau. Aua e tautala le agaleaga i mea leaga, e sauni le agasala i lona loto, e fai amio i le Alii, e fai amio faale-matau, e tautala foi mea sese i le Alii, ina ia faamatelaina le tagata ua fia ai, ua aveesea foi le mea inu i le ua fia inu. Togafiti a le mataoge e leaga ia, o taupulepule ia i togafiti e faaumatia ai i upu pepelo e ua tigaina. Tautala i latou e faaumatia foi e ua matitiva, a o tautala i latou i upu tonu. A o le ua matamau ua sauni e ia mea e matamau ai, o le matamau foi e faatumauina ai o ia. Ona mau ai lea o le faamasinoga i vao lafulafua, e nofo foi le amiotonu i le fanua lafulemu. O le mea e tupu i le amiotonu o le manuia lea. E tupu mai foi i le amiotonu le filemu ma le saogalemu e faavavau. E nonofo foi lou nuu i le mea e manuia ai ma fale e saogalemu ai, ma mapusaga e filemu ai. Ae toto ifo le ua toa i le faapauina o le vao, lafoina foi i lalo o le aai i le mea maualalo. Amuia outou o e luluina seito i tafatafa o vai uma. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogo i nisi o ana Afioga Paia. tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei ma ia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Toetasi Paia, le Atua le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua mai le tusi na tatou faitauina, Isaia mataupu 32, filifilia le fuaiupu e 2 e fai ma matua o mafaufauga faaleagaga. O le a ou toe faitauina. E fai foi le tagata e pei o se lafutaga i le matagi, ma se mea e malu ai i le afa, pei o le vaitafe i le nuu na mati, pei o le paolo foi o le papa tele i le nuu ua leai se vai. O le manatu autu, o le auau foi o manatu e faaaogaina ai le auau e faapea, o le Alii o lou papa ia ma lou malosi. O le Alii o lou papa ia ma lou malosi. E lasi ma anoai le aoga o papa ma lona taua. I tala o le feagaiga tuai o lo o taua ai le papa, sa fai ma lafutaga o tagata i taimi o taua. Na malu ai tagata i taimi o afa. Sa malolo ai tagata malaga i ala mamao. Sa mapu i ai nisi i le vevela o le la. Ae ese foi le aoga o papaau o lo o siomia ai motu. E pei o se pa o lo o puipuia le malosi o auma ne i tafia o tatou laueleele i le sami. E pei o nai ata faigofie na e mafai ona tatou manatunatu i ai i le taua ma le aoga o papa. E pei o lo o faapulapula mai le uiga o le papa o lo o i ai le laveaiina. O le papa o lo o i ai le lafutaga ma le malu, e le masalomia, e le masalomia lava. Ua faatusa i ai le Atua o le alofa uma lava, ma le alofa mutimutivale. O le uiga o le igoa Isaia, o le Alii o lou olataga. O lo o matamata tele mai i le upu a Isaia i se ata faale-mafaufau, faatusaina ai le Atua i le papa, pei ona tau faamatalatalaina atu nisi aoga ma le taua o le papa. O nisi perofetaga a Isaia, o valoaga i le Mesia ma le toe ola mai, ma le toe foi mai o le tafeaga mai Asuria. O le feau o le faamoemoe lelei ma le nuu mafatia o le Atua, a feagai ma tiga ma faigata o le aumau i nuu ese ona o le tafeaga. O le Atua o faamafanafanaga ma le Atua o le alofa mutimutivale, na te le tuuaunoa lana fanau i mafatiaga o feagai ai. Saunia e le Atua o tupu ma taitai Malo e auala mai ai lona finagalo alofa, toe mataga ai noataga o le tafeaga ma ona tiga o ona faigata foi. Pei ona amata ai le faitauga, e avea foi le tagata e pei o se lafutaga i le matagi. O tupu ua saunia e le Atua o latou agaga, faaoo mai Lona alofa e mataga ai tagata o Isaraelu e toe foi, toe foi ona laueleele e pele i lona loto. Ua ata manino lea, faailoga ai e fai e pei lava le alofa o ia tupu ina ua tupu ane, ua faaalia ai o le alofa o le Atua i ona tagata. O le Atua o faamafanafanaga ma le Atua o le alofa mutimutivale uma lava. O le lafutaga i le matagi ma se mea e malu ai afa. O lana taitaiga amiotonu, o se vai malu mo le tagata mafatia, se faamalosiau mo le tagata vaivai. Pei ona taua le tatou matua, e pei o se vaitafe i le nuu laumati, pei o le paolo foi o le papatele i le nuu ua leai se vai. Ua se vai taumafa e utumalie ai le galala fia inu, Utumalie ai le galala fiainu o le nuu. O le papa e malu ai lagona o le fefe ma le atuatuvale o le nuu o le Atua. O le papa o le alofa tunoa o le Atua, pei ona fatuai le manulauti, o le Alii o lou papa ia ma lou malosi. Ua taua foi i la tatou faitauga o lenei afiafi mai le feagaiga tuai nisi o suiga lelei ma le faafiafia loto o le a oo i ai le nuu ua faaolaina. Fai ma toomaga i taimi fita ma faigata. Fai mai o le vaai sa faanenefu, o le a mataalia le silasila ma manino. O le faalogo sa pei e le manino, o le a faaleleia. Fai mai o e nanu foi, o i latou ia e faalē lelei le tautala e pei e gugu. Fai mai o le a manino lelei ma matala lona gutu, ma tautala lelei mai i viiga o le Atua. O uiga na o le olataga ma le papa ma malosi. O taga na ma lagona o mea o le a tutupu i le nuu ua faaolaina i lalo o le pule a le Mesia ua valoia o Isaia, e Isaia. O le alofa mutimutivale o le Atua soifua, ma o le Tupu afio mai ma lana amiotonu ma lona mamalu, taitai ai lona nuu. O le papa o le olataga mo le nuu o le Atua, e leai lava se isi lafutaga e malu ai le tagata, ua na o le Atua e toatasi ma lona alofa mutimutivale. O lo o taua foi le amio leaga ma amio faalematau o e fai, o e foi e tautala i mea sese i le Alii, faatasi ma le mataoge. Fai mai le pefetaga a Isaia, e le toe tauleleia le tagata ua tauleagaina, ma e fano lava le tagata i lana amio leaga. O le mea lelei ma le amio lelei, o le alofa foi ma le agalelei, e mamanuina ia e le alofa mutimutivale o le Atua, o le Atua faamafanafana. O suiga lelei ia o le a tupu i le nuu o le Atua, sa taotaomia i lalo o le malosi fiapule o Asuria, a o i ai le nuu i lana tafeaga. O le lelei o le tagata matamau e faatumauina ai o ia, aua foi ua mausali le faavae o le loto i le papa o le olataga, tupu ai le alofa. E le manumanu e ofo atu ana mea i le Atua, e le gata i lena, a ua faapea foi ona ofo atu lona ola ma lona malosi e fai ma mea silisili mo lona Atua. O lagona o le olioli ina ua pule le Mesia i o latou faamoemoe. O le feau lea o le faamoemoe, e pei ona manatu Isaia e faailoa i lona nuu, a o feagai ma mafatiaga. Po o a puapuaga ma faafitauli o feagai ma i latou, lo latou faatafea i nuu ese, ia tumau pea i le faatuatua. Ia tumau pea i le faatuatua i le Alii. O le papa lava ia o lo tatou olataga. O e faalagolago ma faatuatua i le papa lea, e ola ia e faavavau. Mausali lona faamoemoe i le lumanai ma le manuia faaali mai o le Atua i a latou fuafuaga ma a latou faatinoga uma. O se faavae lona ola i le papa lea, o se faavae lona ola i lea papa, e tumau o ia e oo i le iuga. Samoa e le atunuu pele, o le Atua lava lo tatou maluapapa. O le Atua o lou faavae papa e mausali ai lou faamoemoe i mea lelei uma. E faatumauina lou Malo e oo i le faavavau. Afai e taulai lau vaai i le tele o mea o tutupu i lo tatou lalolagi i nei ona po, tautia e pei o le siitaua o le isi atunuu i le isi Malo, o le ola faamaualuga o taitai o nisi Malo, pei o latou ma le pule. A o lou Atua o le pule aoao e te malu ai. E leai se mea e faigata i Lana pule agalelei. Tatou tutumau lo tatou faatuatua i le Atua. Fusi mau lau tapuaiga i aso uma o lou ola, ona ta le fefe lea i le faamatau mai nei mea foliga e matautia. Ae o le Atua o lo tatou maluapapa, o Ia lava o le Atua matautia, o le Atua fai vavega, e le faigata ia te Ia o se mea e tasi lava. Tumau le masani o le tatalo, faanonomanu atu i lo tatou Atua. O Ia na te faamamalu mai ona aao alofa i luga o Samoa ma le lalolagi faatuatua. Samoa e, o le feau o le talalelei, ua na o le Atua tatou te malu ai. E leai lava se isi Atua e sili i lo tatou Atua ua e faavae ai. O le Atua o le papa ia o lo tatou olataga. Po o a luitau tatou te mafaia mea uma i Lona aufaatasi mai. Tusitusiga foi a Isaia e i ai upu nei, Amuia le nuu ua atua ia Ieova. Ioe, ia sao lau filifiliga, o lou faavae Samoa, faavae i le Atua. Amuia oe pe a e atua ia Ieova. O Iesu lava na fetalai ia Peteru, ou te faavaeina lau Ekalesia i luga o lenei papa. Iesu Keriso o le papa o lo tatou olataga, na maliu ia e togiola a tatou sala, ma avae i tatou i le mafutaga tumau ma lona alofa tunoa, e ala i lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau. O le Alii o lou papa ia ma lou malosi. Ia manuia ona o Iesu. Amene. Tatou pepese i le Atua i Lona viiga 148. Thank. tatou tatalo. Le Atua Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua Tolutasi Paia lava lau Afio, le Atua o le mana ma le malosi uma. Ua faamalo pule i lou alofa Tama e, aua ua mapu ane lau fanau i falega ma maotaga. Ua iu feau sa valaaulia ai lenei aso, fitaituga i ai i valaauina eseese. Matou talitonu le Alii e, ua iu lava aso, le aso i manuia o lau afio. Faafetai i lou tausi ma e agalelei mai i le folauga a Samoa i lenei aso. Faafetai ona o lau upu o le talalelei, avea lava lea ma ala e to matau ai lo matou ola, lo matou ola faaleagaga o le ola matou te piimau ai i lau afio ma lou alofa. Aua o oe lava o le Atua o le papa o le olataga o Samoa ma ona tagata. O le Atua lava na taitai le atunuu i lana faaolataga. Faafetai Tama e ona o au meaalofa na foaina i so o se ala, tua i ai lau fanau i le ola i lenei aso ma le tele o aso ua tuanai o le ola. Matou faafetai Tama e ona o Iesu Keriso, lou lava alo pepe, lou lava alo pele, o ia lava na afio mai, togiola a matou sala. Lona soifua paia, o le faaaliga foi o lana olataga na e saunia e ala i lona soifua atoa, na sasaaina mai ina ia faaolaina i matou. Le Alii e, faafetai. O le manumalo lea o lau afio faatasi ma ou tagata faatuatua ma lava e i Samoa ma ona tagata. Matou faafetai, aua o lea manumalo, ua manumalo ai pea lau fanau i le tele o luitau ua matou fesagai i le tele o aso o lenei olaga, a o matou olaina lenei olaga faigata. Peitai o le faamanatu o lau talalelei, o oe lava le Atua o lo matou maluapapa, le Atua e ola ai Samoa. Faafetai le Alii e, ona o lau talalelei ua ola ai lau fanau, savavali ai ou tagata i ala o lau afio, o ala manuia, o ala lelei ma ala e tau atu i manu. Ia viia oe e tumau pea lou viiga mai le vavau e oo lava i le faavavau. A o matou tatalo Samoa, le Atua mo Samoa si o matou atunuu, ua le o lilo lava i lau afio le tele o faafitauli o lenei olaga, fesagai pea ma i matou. Tele lava o le soifuaga i totonu o lou atunuu, tele o faafitauli, o le fetuleni mai o suiga fou, ua apoapo e tupulaga o nei aso. A ua matou tatalo, ia agalelei, ia manumalo pea le alofa o lau afio, ia loto o tagata i le amio e tatau e tusa ma lou finagalo. Ia faamamao ese Samoa mai mala, ona o le maemae o le tagata ma le finafinau vale, a o i lau afio lau faamasinoga tonu. Matou tatalo ina ia e taitaia pea le faigamalo a Samoa ma ona tagata, ina ia afua mai mauga o manuia o le nuu, afua mai i taitai o le atunuu le manuia o Samoa. Ae a le lagolagosua i le galuega o le talalelei, e faapea lava ona e fesoasoani ma faafesootai o nei mea lelei uma, ina ia atua pea Samoa i lau afio ma ola ai. A o matou malaga le Alii e i ai fuafuaga a le atunuu i ana taligamalo o lumanai ai. Le Alii e, ua matou talitonu lava, le asa ma faafitauli, a ua matou tuu atu i lau afio, o oe lava e te tapena le ala, e te saunia o mea lelei uma e tua i ai lau fanau, aemaise ina ia matou faia ai se taligamalo fiafia, foi ai foi o matou malo ma le fiafia, aemaise o le faaaliga lea, ina ia sisi pea le fua o le faaolataga e ala ia Iesu Keriso, e manumalo ai mea uma matou te fai. Ia tumau Samoa i lona faavae ma ola e tusa o lou alofa, ma ia faamamalu ifo ou aao agalelei e manuia ai le atunuu, o ona atinae ma ona taumafaiga, ia vaavaalua ma lou alofa silisili. Matou tatalo ia Tama e, ua matou ofo atu, ina ia faia i ai lau pule, aua lava ona ua matou faatauanau, a o matou toe manao lava Tama e le na ma le laina lo matou ola sese ma agasala pea. O a lava o matou faaletonu lo tatou va feagai, o lo matou ola le faamaoni i luma o lau afio, ma so o se ala o matou taumafaiga, faapalepale i lou alofa ma faamagalo i matou uma. Lou lava toto paia o Iesu Keriso o le matou Alii Faaola. Tumau maia ia Samoa, o ou tagata uma, le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso o le matou Alii Faaola, o le mafutaga faaauau pea ma lau afio Agaga Paia, nei ma ia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.